Televidente, bon bini den nos programa Herencia di Siglo Binti. Awe nos ta den kompania di señora Catarina Domacassé Soliano. E ta un persona ku a lanta den e bario di Antriol Pabou, e ta biba aktualmente si den Nikiboko. E ta nase dia diesun di mart diesnuebe bintinuebe. Nos ta kuminsá ku Katachi, manera ta yam'é, riba vários kos di ántes riba su bida, su aktividatnan. Nos bai promé pa un mensahe di nos sponsornan i despues nos invitado awe, señora Catarina Domacassé Soliano. Televidente, nos invitado pues den e programa Herencia di Siglo Binti awe ta señora Catarina Tomacassé Soliana. Nan ta yam'é Catachi. Catachi a nace na Boneiru den e bario di Antriol Pabou. E tempo ei mi ta kere Catachi Antriol Pabou tabata otro, no? Otro, si. Tabata masha straño, si. Mi a nace riba di sun di mart, riba un djaluna atardi, un or di merdia mi mama a conta nos. A luna di mart ta tempo cu nan ta corta maishi na Boneiru e tempo ei. Tur dia tin simadan. Anto mi tata tabata toca, semper ta toca simadan. Anto mi wela sa bay canta simadan. Con tabata yama e tata y. Mi tata ta yama Cornelius Soliano, pero nan ta yama e Nene. E tabata carpinté. Ta tocadó. Tocadó, tur sort di cos e por a toca. Anto p'esei e ta ke siña nos tur toca, pero e ta tin yu homber na tempo ke nos tabata sinku yu muhé, prome ke nan haña yu homber, sta Pa. Bo conoce Pa to? Si, Pa Soliano. Pa tambe toca. E ta cantante tambe. Si. Well, nos a lanta asina e ruman muhé, nos tabata shete ruman, e ruman mas grandi ta Cilia. E tabata kasá ku Pachi Ebert, si. Ami ta di dos, tabatin un yama Olianita, e nan ta yama Yuyuchi, ta kasá ku Bo Yanga, ku a bai ku e barku Isabel, si. Anto despues a bin un mas a muri, anto despues ta Dina, despues Dina tambe tin un tabatin un mas a muri, anto despues ta Pa. Tur eseinan ta moe. Un famia tòg basta grandi, mi ta puntra mi mes e tempu kon. Kon nan por a, Sí, kon nan por a kria tantu mucha Sí, asina? hopi bia mi tambe ta pensa ku pero tòg nos, e mi tata por a kria nos tur. E tabata karbint'é i e tempu ainda tin masha ganashi. Ta tin pobresa den den na kas òf no? Ku bo lanta un dia bisa ku no tin kuminda pa kome? No, maske kiko tabata tin si, no no tin por bisa no tin nada nada asi nunka mi mira na kas. Anto mi tata ora ku no tin nada mes e ta bai laman bai piska. E tabata traha boto, e tabatin su mes boto tambe, pero e ta bai laman tin ora ku su baisku, manera ora nos ta kunuku e sali ku su baisku bai. E ta e ta kohe purunchi, balente purunchi, e tempu e tabatin hopi piská tambe. Te saku i pita nei, yen yen purunchi ta bini kuné, anto kiko e ta hasi? Ora ku tin ke tin piská pa bende, anto e ta hisa un bandera na kunuku. E bo sa nos kunuku na haltu, no? Ta hisa un bandera blanku. Tur e besiñanan mani yanshi tori na e kosnan tur a baha bin kumpra piska por un. E so ta piska? Ma e so, e so tabata piska. E men Cartachi ta hende ku a lanta den un famia ku tin di haber ku laman pero tin di haber ku kunuku tambe. Kunuku tambe, si. Asina nos ta pa. Kunuku ta produsi hopi hopi kos? Si, e tempu ei tur ora bai tabatin pampuna, bonchi, tur ora bai tabatin kuminda na kas. Nos tabata mula maishi. An tambe un biaha el a yei traha un molina di mula maishi. Esei tabata bientu, el a kumpra sink, el a traha e forma di e molina. Anto e molina grandi nan nan sa pone na schroef na mesa nan. Esei nan el a kumpra na Shon Chabo tio ei. Anto el a pone hopi kadena di baisku mara nan na otro esei pa e bai ariba. Ora e bientu ku e bai kue lora. Nos ta mula masha lihé pasobra ta bientu tin ariba nan ta kue lora. E ta tuma masha kreativo anto. Sí! Esei mi ta bisa mi biaha mi tambe tin kosnan ta hasi mi biaha mi ta kere ku ta mi tata mes a sali. Promé ku nos a kuminsá ku e entrevista ei, Katacha kontaba un biaha ku Tin un buladó yega kai na kunuka i no ta kiko. Mi ta kere ta bon pa konta e bendenan tambe awor ku nos ta transmitiendo e programa. Si, esei tabata na Dominga Winklaar, tante di mi wela ta biba. Bo sa ta wela di Francelina ku Juanita, Juanita Teshi, Juanita ku Francelina mama di Abel, ta na e kunuka ei. El a bai anto e tante ta bisa ku awe nan tin. Nan tin bunita yambo den kunuku pero nan tin piskado. Yambo kushiná ku karni soy ta dje poi pero e piská ta hasi e dushi. Nan tin karni porko, salá, nan ta tin yorki tur e kos ei pero nan ta tin piská. Anto e shon Dominga ta bisa mañan ku Dios ke lo mi bai playa anto pa mi kumpra piská pa nos haña kushiná e yambo. Masha dushi nan yama ta no. Nan tabata pa di paden nan nan ki yama e nan bin desayuná, su nan ta tin hopi trahadó. Nan ta desayuná, den sei nan tende un kos a kai buf! Masha duru mes pa bo e kushina. Anto ora nan ta sali shon mi domingo a mes a sali asina ki bai, el a mira e piská ta bòlta asina, e ta bibu no, e ta move asina, el a kore bisa su kasá. Anto e nan tur hende a sali pa bai mira nan i nan puntra, Kon bini piská den e moli aki por ai montaña aki? Anto e ora ei nan ta tin miedu te asta di mishi kuné. Anto e Alberto ta e hòmber di no no koe koe numa pasobra e ta kos tio. Anto el a disidí di draai su kara mira den leira asina aki. El a mira dos makuaka ta bringa den leira. Anto e ora ei nan di, Wèl, mi por kome no, pasobra ta kos bon. Ke nan e makuaka nan a kohe den laman? Na laman nort. Ah, ya. Nan a keda bringa kuné, laga kai den ku nunka. Ta manera e mana mes a kai feshelu. Sí, bèrdat. Komo komo hende kristian manera Katachi, bo bisa ta Dios mes a sòru pa e pa e buladó kai bou nan. Sí. Pero mi a komprende ku Katachi ta tin su famianan ta hopi enbolbí tambe ku ku Lac no. Katachi mes a lanta na Lac manera e e famianan di di Martins i i Pedro kende nan ei òf no? No, mi lanta pasobra Pedro ku Martins, Martins tabata Ruman di mi wela ta ruman di di Toya, Toya mi wela. Anto semper el a biba na Lac pa motibu ku Wilmo Soliano ta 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 mi bisawela. Anto e tabata un hende tambe ta piska i ta traha boto i ta traha na Saliña. Anto un dia Shon Gil Herman. Shon Gil mi welo. Si, a pidié pa e traha komo loods. Na na saliña briknan ta bin kue salu, anto ta mester un hende di laman ku esei. Anto el a tuma den e ta bai bai kue barku na afó bini aden nan. Esei ta hasi ora ku tin barku, anto ora ku tin barku ta piska, sala su piskanan anto bin bende na na playa. Anto e tempu nan ta bisa rei, nan ta bin rei, bo sa pakié e tempu Playa rei, si, rei. Rei, ami sa ke do do ku rei. Bo nan ta bisa ku e no, nan ta bisa ku e nòmber di playa antes ta. Ta Rede of aan de Rede. Ah, sí, Anto e nomber Rede, keda. Keda Rede. Tin biaha nan sa bisa Play Rede tambe. Aha, nan bisa tende palabra. Anto asina un dia nan a pleita ku otro, nan a kohe pleita ku otro. Anto e ora ei nan a zona otro, mi bisabuelo sa gusta kuenta nan e masha el a disidí bisa Gil bai dje. Bai bia Gil. Anto e ora el a bai Lac, el a kohe tur su kosnan bai Lac. Bai Lac anto e ora ei su kasá Martins ta mucha na skol, skol di playa, pero nan ta na anterior nan ta keda sirkunshon pa nan bai skol. Pero ora ku nan a tene ku e Lac nan a disidi kita skol bai Lac. Anto mi wela si a keda na playa sirkunshon ku yama Claudine. E ta kosedon to mi wela siña kosi seka dje. E kas ei ta kaminda e kultimado ta ai ta tin un kas mi mes a lanta e kas di vever sin sin nada ke men. tur kibrá. Meneer Erasmo kumpra e lugá pero a drecha kosnan. Anto asina mi mi wela bin keda ainan siña kosi. Anto e ora mi mi bisawelo a bai lak. Anto e ora Martins ku Candy e dos ruman, tres ruman, Candy, Candy tata di Ismael. Anto e ora nan a bai nan a bai lak, nan a keda, nan ta piska, anto kada ocho dia bai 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 Antriol. Prome nan bai nan ta pasa bende piska, mi a tende di bo ku ta haña matando, so ta aki nan ta pasa bai. Te ora nan ke yega Antriol pues mi no sa. Asina e bida a keda. Pero tòg nan ta hopi isolá i nan nan ta mende na lak i basta leu. Si bo ke si bo kòrda rosponde por ehèmpel na playa ki ta kon. Komo ta hasi? Bo ke manda un mensahe pa bo famianan? Ta kon nan ta hasi kos sin keda achi? Sí, esei ta e kos. Sa, nan lo ta tur den buri a buri ku anto mas ta di hende mi kiboka ta gusta bai tur ora no. Nan ta hiba awa bai kambia ku piská. So di kosas asina. Mi a komprende ku nan ta tin un kachó tambe nan nan masha sabí. Ai sí, e kachó ta ta so Anita tabata bini duna lus na playa na Antriol. Chi Anita ta kasá di Martins. Anto e ora ei nan mester bini baha nan tur. Anto Martins ke keda tambe, e ta bin tur dia, e ta bin tur atardi, e ta bin anterior, anto mei ta trempan. Madrugá e ta kue kaminda lak. Anto nan tin un kachó la, un kachó chikitu, nan ta tin buriku, nan ta subi buriku, ta kachó riba buriku, nan ta bai lak, bai bolbe. Cada dia a sucede cu despues di tres luna mi a kere cu mi shon por bay lak, esey tempo nan ta cuida curpa masha. Anto ora cu el a bay lak, e ora ey cacho no ke keda, cacho no ke keda drumi. Cacho a yega asina cu solo den baha cacho cu e cambio bay den den playa. Den te Andriol? Den te Andriol. E ora nan tabata manda respondi, tin ora nan ta scribi carta of tin ora. Mane Martins por skibi pero e ta pone mane ke mester tabako e korta pida tabako lora den pan pone na kacho pare na kacho anto ora ya kasi ora nan ta mira ta ki. Imagina bo ke ke dal un boti rom por ehemplo pega un boti rom na garganta di kacho esei ta difícil. E pobre kacho tabata asi pero un dia. A sosodé un desgrasia ku e pobre. Esei ku mi wela a keda kòrda mashá, el a tabata yora ora nos tabata papia, e tabata papia ku mi. So, e tabatin un bòswachter di di boka aki, a wak e kachó den kaminda, bon, nia pa boi bakuna nei, el a tir'é mata. El a tir'é ku rospondi tur na garganta. E ki rospondi ta ta e dia ei? Mi ta acorda si cu el a bisa, pero nan ta scribi cos manda bisa. Ta cosa duele e wela di. Si, anto e shon a keda cu ke homi na curason, te cu el a muri, esey ke haña e homi e ta mas dale mas ke dos la prome, mas ke dale dos la prome ke la ke bai. Pero ke tachi mes tambe sa bai lak hopi? Si, nos a bai hopi tambe, nos a bai keda drumi tambe. Si, antes mi tata sa bai drecha barco y ami nos ta mucha chikitos nos ta bai landa. E nan di lak aki mes, na na nan sa bin playa of bin Antriol na no nan cas ta ta y nan sa bin hopi of ta cuanto be pa siman cuanto be pa luna con con e cosa ta? Nan tabata bini si, nan bini tin ora cada dos siman nan ta baha nan tur ta baha of manera tin fiesta asina aki nan ta baha te djabièrnè. Djasawa nan ta ria nan kue nan bai so na na Jose Marte nan ta manda nan piská bin bebe no anto ku buriku hende ta di Mikiboka ki tambe ta bai anto nan sa manda responde asina òf nan tin un kos di kumpra anto taku ta tin pa tusti ai banda nan den Mikiboka tambe nan sa bin baha bin kumpra kos bo bai na pia. Figurado tempo no tin auto asina manera auto diferente hende tin auto masha poco. Tempo ta dushi tempo si ta si ta tene asina aki. Si ami ami ta gusta masha e tempo ya ta paso nos no tin television ta tin radio pero nos tabata biba dushi contento paso atardi asina aki nos tur a baña tur sinta pa nos tene storia. Mi tin ora di hasi rosario, mi wela ta gusta resa rosario, masha canta cantica la Virgen ei, pero mi no sa dónde bai. Ay, no cacho tambe bo, e tambe ta scucha no, e tambe ta interesa pa scucha loke Katachi ta conta. Pero Katasha lanta tambe e pues e kunuku na Kurubui, e na e pos e Kurubui. Sí, ai pos ei nos ta bai tur dia e awa einan. Hopi hende sa bin ku e awa einan? Masha hopi hende si, masha hopi. Awa ta dushi? Sí, e awa ta hopi bon e tempu, despues nan di lo bira braka, despues lo bira. Awor aki mi sa mi a bai ku nos mi bai prob'é ku e ta awor aki. Kasashi a bai skol tambe aki. Sí, anto fe di kunuku bai skol. Kende fe kunuku na Kurubu? Sí, fe djai nos kana bai skol tur dia. Anto ku kalashi bisti. Ki ta kalashi? Mi ta tin un kalashi, mi ta sa mi por mustra bo. Ta un kos traha un paña de bate kesnei. Anto bo ta pone karton den dje pa keda stijf akinan. Anto un sinta ku mari patras tambe mi pida. Porque sea pa wanta e solo. Anto nos ta bin, semper mi a usa e banda aki so, paso meinta nos ta bin, seis nos ta bin, nos ta haña e banda. Ora nos ta bai atardi, aki banda ta e solo ta bahando. I asina nos ta kanda kuné. Pero despues e outonan tambe a kuminsá a kuminsá yega na Boneiru, anto mi tata di e tabata hopi peligroso. Mester a lanta hopi temprano pa yega skol na tempu. Nos ta lanta seis or. Te kuantu or skol ta kuminsá e tempu? Mitar di nuebe. Ah, e ora si tin tempu. Nan keda mitar di ocho manera. No, no, mitar di nuebe nos ta skol di mucha homber ta kuminsá kuater pa nuebe. E kalashe, tur mucha muhé ta bisti òf sierto mucha so? Basta mucha muhé ta tin eso. Skol di seur. Katachi bai. Sí. Nan sa, mi sa tene hende grandi nan kanta un kantika, nan bai skol di seur, pero nunka mi tene kantika ei kompleto. Mi sa ku Katachi si sa e kompleto. Mi ta mira ku mi sa, sa ta kohe basta tempu, mi mas 60 aña, so mi tin 71 aña wèl, mi ta tin ocho aña nan ta atende ku nan ta kant'é. No, nos ta kant'é ora nos. Hila a bula kabuya na bisa, Mi a bai skol, kua skol? Skol di seur, kua seur? Seur Luciano, kua Luciano? Luciano i rei, kua rei? Rei Spaña, kua Spaña? Spaña i duka, kua duka? Duka i mela, kua mela? Karamel. Hopi kos, den ora mi ta bula. Ta tin diferente kantika di. E seurnan ei, kon nan tabata atendé ku e muchanan? Nan ta streng òf? Nan ta tin si ku ta streng, pero ami ta haña pasobra ami ta haña mucha ketu, mi ta hasi masha. Nan sa klap e muchanan si? Sí, òf mas tantu straf. Anto ami mes por kòrda mi haña un straf un bia ku mi mes a haña. Anto bo sa dòi poko dia mi a bai Kòrsou mi a mira e seur ka yena mi straf mi a bis'é mi a bis'é ku mi no mi pordoná bo paso mi nunka mi bisa bo ku mi a keda ku e kos mi ta tin e kos na mi kurason si pasobra el a na mi e straf asina aki. Nos tabata riba stupi i ta den vijfde klas. Anto ta tin un mucha muhé ku yama Catarina Oliana. El a kore pasa el a laga un bòti kai kiba, el a kore bai laga keda riba stupi. Ai mucha nan a bisa, Sor ta ken la ku Sor Bernard a kore bini, ta ken ta ken? Pasobra e tabata papia mi reponde na holandes. Nan a bis'é, Catarina Oliana. E di, ah, di Kleine Soliana. Esei ta yama e Kleine Soliana. Di Kleine Soliana. Mi di, mi di, sentá mi ta Oliana. E di, kom, kom hier, kom hier. Anto el a manda mi piki e glas. Mi ke a piki el a mustra mi si a pikié. Mi a pikié, ma pero ku rabia no. Son ki mi a kontá. Anto e mucha muhé kore bai mucha den derde klas. Ta Catarina aki banda na e ta biba. Catarina Natasha. Sa Natasha? Ta no e ta kasá ku Henk. Ah si, mi sa tambe. Si, Catarina Oliana e ta e ta e tempu e ora ku e ta. Emereciano? Paula. Oh, ya. Pero e, e na abudo. Sí, Emereciano. Wel, sí. Injustamente. Aha, peor e me straf. No, no, ora mi sabe para trae boche te mitad di un, te un or. Anto, siempre mi por a hunga. Así que, e cosa eso a duele. Despues, ora un ora bati, na, na, el a bin bisa mi, bo bai mi school numa. E vrouw a manda mi, mevrouw Martela a manda mi bai pidi e despensa. Mi a pidi e despensa, mi a bai, ta poko dia, aña pasá, dos aña pasá, mi a. E ta na bida ainda? Sí, e na bida, e den rolstoel ora. E mester ta basta edat kaba e mester E mester tin si pasobra ku mi mes tin e mester tin ochenta i piko. No mester tin sigur nobenta aña. Sí, sí e bèrdat. E lès ki e lès ku bo ta haña na skol, bon bo ta haña lès na manera Nederlands tur eseinan pero bo ta haña Otro tipo di les tambe manera tramente sombré tempe na skol of e tempe ya no ta existi mas? Sí, tabatin eso Juffrouw Maria Vester na e sombré. Nos tabata haña handwerk tambe di Boyuman y nos tabata kiko mas nos ta. Ta dushi tempu si na skol? Sí, masha dushi tempu. Sí, sí. Ora ku Old Katashi bisa si nan ta bisa nan ta bisa kleine kleine Katarina. E famia di Katashi ta kaba para nan papia ku Shon Tila. Ta ta chikitu nan mira tur e Soliano nan ta mira. Di mi parti mi mama ta Chirino anto parti Soliano tur ta chikitu. Straño no? Sí, masha chikitu mes. P'esei mi ta bisa ora nan bisa mi ku hende grandi mi ta gusta. Pasobra mi ta grandi. Mihó bisa mi ai di Dios sí. Ami a tuba esei mami. Anto hopi bia di hende ta tuba esei. Ami ta sabio mi ta bira. Pero e kuenti hende grandi, boy tene ki poko tempu pasai mi a bai saka pasport, mi tabata un meter sinkuenta. Kuantu aña pasá mi ta kòrda. E bia ki mi a bai drecha mi pasport, mi a miri mi un un 37. Ke mi a un kon? Un 47. Un 47, ke mi a ta baho tres centimeter. Si, un 50. Katasha birando mas chikitu no. Wel te sey mi ta bisa mas dia pa dia. En bes di bira hende grandi, Katasha ta bira hende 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 kortiku. Si, hende kortiku. E koe vervelend si ke men un hende kortiku den bia bon por yega basta tur kos. Bon por yega kaminda bo ke, si. Sey si bo tin buska kos pa studia. Pidi otro hende pa yuda bo. Pero tur hende na iba men Shon Ti, Shon Tila por ehempel, ta tanta rica tachi, ma con nos a nos a entrevist'é tambe, e tabata chikito esaki. E tabata chikito, hopi chikito, ami kere un tiki mas chikito ku mi. Ora ku ora ku Katachi a kaba kaba skol, kon a sigui ora ei? Katachi a bai traha mesora of of no? Sí, mi ta kòrda mi a bai Kòrsou, mi tanta manda buska mi, pasobra no, promé esei mi tata a bin muri, mi ta tin dies, mi ta tin dieseis aña tempu. Dor mi a bai Kòrsou buska mi tanta, dor mi a bai traha pa Mortusnan. Ta kòrda un sahawa ta tin di Mortus? Elias Mortus. Na su kai su mama ku su tata. Mi a traha, mi a traha. Ki trabou? Trabou di kas, sí. Mi a traha cerca nan na bai januari, anto mi keda henter aña. Di december mi a bin se bin pa mi pasa aña, so esei ta tur boneriano nan ta hasi, se bin Boneiru. Ora mi a bin Boneiru, mi yega mi di mi ta bai mas, ya ya ku mi rumannan tur tur, mi ta keda bai mas. Pero e ta bon aya banda si. Pero di kon ta bai Kòrsou? No ta tin sufisiente trabou na Boneiru? No ta tin sufisiente trabou. Esei no ta tin hende, esei no ta tin diferente hende aki mes ta tin mester trabou. Anto ora mi a bai bolbe, anto mi a bini, mi ta traha mi obra di mannan, di nan ta pidi mi òf kosi. Ki sort di obra di man? Kosi. Manera serbet di mes, hak kos. Kosnan ku ka ta siña na skol? Si. E men tòg e lèsnan di skol aki ta yuda bo. Paso tin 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 hende tin mucha ku despues a bai traha sombré. Mi ka tacha bai traha hantuèrk e ora ei. Anto mi mamanan si ta traha sombré te mi ta mas mucha. Mi sa mira mi sa mira nan mi ta tambe sa yuda nan tambe tin ora e mama chitoy ta kuenta di nan traha e sombré pe mai ta tarde e bende kosnan. Anto boy de sa no se tempu nan ei no hende nan ta kuenta di sèn. Despues ku ensema no mucha doria, treria. Ku nan ta tin e palabranan cuando ria ria. Anto mi ta cuadra un biaha nos ta tin un beciña e yama Wade, el a muri. Anto e ta tin un yu ta cria mi sabi con su marino, marino ke. E di cu marino, marino ora bo caba come anto cue esey su ria riba mesa y bui pa mimi. Machi mimi. Mimi tambe tantu tambe. Anto e di ta bon. Bo la yega ta koe. Mama papachi ta seis ria tin aki ta noventa sen. Pero ta te mes su seis ria. Awor ya no ku seis ria. Poko tem nan ta. Un ria ta 15 sen no? Si si. Un riá ta 30 sèn, e ta sigui subi. Si, subi kuater riá. Anto despues kuater riá nan ta tin un chilin. Un chilin, Kuantu sèn esei ta? Chilin ta un yotin ku sinku plaka. Un yotin ku sinku plaka, komo sa diferensia as ku habo. Un yotin ta 50 sèn. Aha, sèn i dos sèn i medio. Ho, e riá aki, te kon leu nan ta keda us'é? Bo ta bisa sinku riá, seis riá, nan ta bisa shete riá tambe? Mi sa, mi ta kere. Ocho riá. Es na, e ocho dia e ora e bira un tantu. Ah, ora e subi riba un florin, e ta konta, e riá ta konta mas. E riá ta kaba. Ta bon ku ta splika e kos aki ya e muchanan ku ta lanta sa no. Si, e kuenta di seis riá. Bo ta kuenta di mei fuerte tambe. Aha, enton despues ta bin mei fuerte. Kuantu esei ta? Un 25. Un 25 ta mei fuerte. Entonces un fuerte, e tempo nan ta bisa un dòler, no, bisa un fuerte ta dos sinkuenta. Anto ora esun mitar mei fuerte. Anto despues nan ta bisa tres florin, e kosta boso tres florin, anto nan ta bisa tres sel i mei. Nan ta nan ta bisa nan bai kumpra un sak di karbon shete yotin. Nan ta pone e bira mas tantu e kosta pasobra ke dikon mester bisa tres. Nan ta bisa tres sinkuenta shete yotin. No ta shete yotin bèrdat pero dikon tin rei bis'é tantu. E sobranan bai riba si ta keda mesun kos? Si, si, si. Mea sèn, sinku florin. Pareu di shete yotin e papiamentu straño kaba. Ta bon si bèrdat mi ta kere ku Katashi a bisa e kosnan aki ya. Muchanan ku ta lanta sa tambe kon Si, nan depende tabata. di kon nos tata a duna bo un chilin pa bo bai kumpra piku, mester kumpra habon, korosin, Pero ni ni e un plaka ei mes por ehempel nan ta usa demasiado mas. E un e ke mei dos en Ah, mei. dos en mei nan ta usa. Nan bisa. E ora bo ta papia ku e di un plaka ta kòrda dia nos ta mucha ta mi tata sa duna ku tur e ku tur e kos ku kosnan ta ta ke men ta tin moda pero tò mi tata a duna nos papia tira na misa di kuminsá nos tin duna Dios tambe su parti. Anto e ta duna nos mete na nos sinku ta na skol tembe. Sinku plaka no kada un plaka. Anto kiko mi ta hasi? Ki tur e un plaka mi haña ainda mi ta kita fe Dios. Mi por duna Dios tantu asina. Ta pika no ta mapucha bo ta kòrda masha. Anto bo kima mi por tin hopi duna. Pero ora e un plaka mi ta bai kumpra un sèn mei kakiña. Anto mi ta warda un sèn, so dos sèn, un sèn di un sèn mi ta den kuné. Anto ki dia mi ta pidi Dios por nan so pakiko mi ta hasi mi sa koe mucha. Ya, asina bida ta, ora bo bira grandi bo ta mira e kosnan den otro forma. Otro forma, si. Bon, nos tin mei ora e ora bai Katashi, laga nos bai pa un par di propaganda i despues nos ta sigui kombersá. Mi ta mira e kuarto einan tambe, mi ta mira mandolin, klafir. Esei ta Sinfonia boka. Pa sinfonia boka ta mesun kos. Nos ta bien grato pa komensá tambe riba e talento ku Katachi tin komo musikante. Sí, ta bon. Televidente pues nos ta bai pa un mensahe di nos sponsor despues nos ta sigui kombersá den nos programa Herencia di Siglo Binti den kua awe nos ta kombersá ku señora Catarina Domacassé Soliana. Nan ta hende Katachi e tin 71 aña di edat. Angelnan a kanta, Gloria na Dios den altura, i na tera pas pa hendenan di bon boluntat. Bon Pasku i Felis Aña Nobo ta deseo di staf i personal di Fundashon Kas Boneriano. Telbo ta sigui sirbi su klientelanan awor den su estilo nobo ku gran surtido di produkto di telekomunikashon. Nos ta warda bo tambe den 2001. Bon Pasku i Felis Aña Nobo! Special Security Services ta deseá pueblo di Boneiru un bon Pasku i un felis Aña Nobo. Yee! Kristu Hesus, sinónimo di amor, pas i felisidat, ku ta e fuente di amor eterno. Ku prosperidat trese mas alegria i bendishon di Dios kompañá bo famia. Bon Pasku i bon Aña Nobo ta deseonan di staf i personal di Lisa Gas en Lisa Car Wash. Hay un solo lugar en Curazao que posee el ambiente y el sabor típico de Argentina, el Rincón de los Artistas. Venga a saborear una deliciosa parrilla argentina, los chorizos, la morcilla y una buena sangría con música en vivo y además el encuentro siempre grato con los más destacados artistas de la isla que se dan cita en el Rincón de Don Manolo, el Rincón de los Artistas donde las noches son más noches. No olvide de preguntar por el copetín de Manolo, una grata sorpresa que de seguro le agradará. En estos días de fiesta le estaremos esperando. Véngase hoy mismo, no solamente a saborear una deliciosa carne a la parrilla, sino también a disfrutar de un ambiente alegre y el mejor servicio personal de Don Manolo, el Rincón de los Artistas. Catarina Domacassé Soliano ta nos invitado awe den e programa Herencia di Siglo Binti. Nos ta bishitando na su cas aki na Nikiboko. Catachi, manera nan ta yam'e popularmente. Catachi, nos a combersa awor riba hopi cos riba trabou. Tramen di handwerk despues Katachi a bai traha m'a komprendé na Heit. Un di e pakusnan mi ta kere den añanan sinkuenta, sesenta na ei mas konosí aki na Boneiru, no? Sí. Kiko ta tin na Heit? Ki ki negoshi Heit ta tabata presis? Heit ta tin promé tabata Ban kaminda bata tabata no e sa e bata bieu awo ki tin e edifisio grandi berde Aha, ai nan ta ke ta habri porta pa Ami mes no ta sa nunka. Ai nan hei tabata tabata ku su negoshi pero e tabata biba na Emil Hart bo konoce Emil Hart su kas? Si, Emil Hart Aya nan e ta biba aya nan mi a siña laba potret na su kas anto e negoshi mes tabata leu fe su kas. Ai nan e ta tin ta bende oloshi, koe oro nan, souvenir, ku e mes ta traha. E mes ta traha souvenir tambe? Souvenir, e mes ta traha souvenir, si. Ki tipo di souvenir asina ke ta traha? La bisa e ta palu di Brasil, Brasia, anto e ta pone lampi riba dje, lampi karko, of ta pone kokolishi nan traha ku kaha chikito asina di pa pone prenda aden. Diferente kos ta hasi ku kokolishi. E so ta traha nan òf ta tiende ta yud'é? Na e tempu e so ta traha nan. Despues el a kuminsá buska hende, anto el a bin buska Nicho Piar, difunto Nicho. Despues Yonchi Felida ki ta skol tambe a bai saka dje. An Chayadi, bo ta kòrda e Chayadi? Jacinto Chayadi. Aha, esei ta drecha oloshi. Awe ta bon den e kos ni, pero e ta bebe muchu. Ta da su beta. Ta bebe muchu si. Asina ku nos, enton despues ora mi a bai tras, mi a di, aha, e ta, el a kuminsá laba patrèt e so. E mes ta laba, e mes ta prent. Anto el a bin disidí di pone, komo sa? El a bisa ku e por laba film pa tur hende, no? Anto e ora ei e e di awor si e haña film e ora ei ta bira hopi duru p'e so. Anto el a manda buska, el a buska un hende, el a skibi den koran. Anto e ora ei mi a bin haña sa mi a bai, mi bai puntra mi sa ku mi por, mi bai mira ku mi por no. E ya lugar e. E tabata un kos ku mi por a siña di Hesus. Entonces ta saka potret tambe òf laba so? Si, mi promé mi ta laba so, despues mi ta siña saka tambe den e studio. E kos ta un kos nobo mi ta kere pa Bonaire e tempu no? Si. Òf ta tene kaba ku ta laba potret? No, ta tin e tempu ainda. Maya tambe ta, pero Maya ta saka di dje mes, mi ta laba. Mi nan bin saka saka dje na kas, e ta tuma film djafó. Ah ya. Hij si ta tuma, dor mi ta afdruk. Mi ta vergroot, mi ta ontwikkel, afdruk, vergroot. Hende ku ta un tipo di hende hopi hopi spesial no, e ta hasi hopi kos, e ta tin su negoshi, e ta saka potret. Masha pret hei ta ta, Ki tipo di hende ta ta Katachi? E tabata di su mama ta di Hulanda pero e mes su famia ta Aleman o kos asina. E ta sera den e. Aha e ta den. Campamento di tempo di guera. Tempo di guera. En sa papia tocante te esey? No, en ta papia que era un mesa dice, no, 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 cos biu, cos biu. Sai nada cos biu. Anto mi ta hari, so e ta tin un auto tambe, ma ya quebra mi un bia, e ta core cu su e cacho grandi e ta tin. Ata cacho que ta traga e chassis. Mi sa ku el a habri ota kibra la kibra kachó ku tabata tras. Mi a kore bai bai para distansha mi bira mira su kachó. Despues un dia mi a pone outo den kantu di su kurai bin paden pa bin kue awa i basha den e tin moe kana kada bos ni kana kada bos yega hasta aki bisa unda outo ta? Outo a slip kore baha di si si outo ta start e outo kore baha la baha. E ta tin un cria bestia tambe nan ta cora. Ta fe tempo cu e tempo e caba e ta cria bestia. Semper e tabata fe tempo e ta casa cu Rosa aki da mes e ta casa cu e señora Rosa ayi hende nan di Corsou ta como e ta juffrouw school ta traha aki nan ta cuando su ta casa cu pero semper el a cria bestia. Ki tipo di bestia ta tin? E ta tin tur e sorto di kawama, turtuga, karet, anto ku kon yama esun ta tin otro mas groene kop na wete groene kop groene kop groene kop si na si na diferente di tortuga groene kop si groene kop nan ta bisa na papiamento. E tortuga nan e ta keda den kurá of e ta. Si e ta den un baki grandi asiki den su kurá. Unda e tabata saka laman e kal suru ta seka dje tembe e ta saka laman. Anto basha den dje. Anto despues la bini gobierno bini haña pasa un pipa den laman mes. Anto ora e ta e awa di laman. E tortuga nan sei banana di laman si bai. Aha, e ta tin un ku yama Max, masha prèt probe si. El a, dia ku Max a muri, el a pone ta su kabes bita, el a bronke. Mi sa kiko a pasa Max, pero e otronan si tambe ta ta kos, pero e tabata bai afó ku Max. Bai landa Bai landa ku Max, bai bras, asina ke e bai kuné prome. Yo nan ya afó e. Max a kore bira e fluit, Max a kore bira bi. Sa masha pret Max Tortuga sabí? Si, masha pret Max ta hasi kuné. Tortuga grandi lo ta? Kasi tur su man ta bai den su boka. Tin ora mi sta esa di dentro mi bisa pasa kiko mi si bai mand'é? E di no pa hende no mira ku ki kustumá e ta. No se kuantu tambe ku ta chiko hoy dia ora ku hende hay un bestia ku por ehemplo un para ku su Ku su hala kibra. Nan tabata e bestia. Nan tabata e bestia. E ta spaki, e ta e ta E ta stima bestia. Bestia, si. Despues ku mi a kita fe dje time mi a tene ke laña un kolebra ke ta mi mira si mi mira esi pasobra e tempo ya bira tramas. E benta di souvenir e ta deha? Pasobra ta di tur hopi turista e tempo ei ta kumpra. No, mas demasiado poko si. Pero bastante hende tabata si algun hende ku bini di Kòrsou di hende no si. Pero e turistanan ke bini antes i bini awor ku ta bini si masha poko ta bini. Un bes pa aña si. Tòg mi a keda straño ku Katachi menshoná nòmber ku un hende ku mi ta mira semper i banda mi. Sa keda trae nan ta Finlani. Sí, na shon. E ta, e ta traha pa heit of no? Sí, e ta traha, nos a traha huntu. Hopi aña mi a traha huntu ku e hòmber ei, e ta yama Kachiaka. Kachiaka papia, Kachiaka, da mi yabi, bai bai hami kura. Ma e papia na pida spañó, pida na otro idioma. E ta papia tur kos di kos bruá. E un hòmber straño, e tambe ta será den e, den e kampamentu. Sí, e Vilani ta un hende di Yugoslavia. E di ku mi aya nan tin un lugar su famianan so ta biba den e lugar yama Vilani. Esei. Ta p'esei yama Vilani. Ah, si tin un lugar nan. En ta papia nunka, en ta kier a bai su lugar bek. No, nos a tene ku nos a puntr'é hoy bia Vilani unda ta ki nashon ta internashonal. Yo por puntr'é. Awor unda bo a nase? Mi no sa no ku ta bo i kawa ni ku ta riba kawa. Ora no ta sa pasobra kico bo puntra un kos e ta responde ku e loko pone bo ari. E ta di un fluit tambe. E ta di un fluit. Ah, si, esei si mi ta. Mi ta kòrda e fluit bon si, pero e ta un goda masha prèt hasi si. Ya, pero e ta, e ta un hende problemátiko. No, no, no. E ta masha bon hende si. El a siña mi traha makaroni. Sa ku hariña blanco así. Ki men traha macaroni mes. Macaroni mes. Enton ki tin bo ta pone den forma. Enton e sinta den forma e ta pone gewoon riba dak, un dak pone tin un half dak así. E ta pone den den plancha pa solo seki. Kon ta traha macaroni? Ta tachi por ahí no of no? Mi traha nunca, pero e ke la siña si. Cuando Ya ta haci keda traha hopi tempo na cerca hey? Si, mi a traha cu di shete aña, prome mi a casa, anto despues mi a casa tambe mi a traha cinco aña mas. Mi a bisa hey mi a pai mi por keda mas, pasobra e no ta ke kere, e di no bo mester keda come sin bo. Despues anto tene ora mi a yu tambe cu mi yu mester cada tres. Tres ora mi sa duna yu lechi. E ta gusta pone den ora di bai casa duna yu lechi. Asina bo ta pone a hende pa tra. Nos a siña, diferente hende a bin siña pa mi bai cas. Mi ta bai cas, lugar nan ta bai mi ta keda drumi. Nan ta nan ta gusta. Tin ora hei su fastioso tambe tin ora e hasi ami ta preocupa. Pasobra tin ora poesia ta haña den stadium. Porque ta su beis un bia. Laga mi konta bo, e promé kos ku ora bo a yega, e promé kos e ta bisa, akinan ku siña gaña bo, ku bo gaña bo por traha akinan. Sí. Esta su regla. Sí, a ber, ami a siña gaña mi sa. Pa kiko ta gaña asina aki? Masha kon. Pa kiko mester a gaña asina aki? Ta e kliente no? Awor aki bo bisa. Pero si a haña bastante ku e no tei. Masa ke tei. Ah, ke men ki Lo le punto si ku hei tei, anto ke tei, anto. Masa ke tei. E kanta suisa bisa ke tei. E no tei. Ma tin mas kos pero ku mi dibi. Despues di hei, donde kata chu petra? Despues di. Aha, despues di hei, ora mi ta na casa ku un dia mi ta tene na radio ku nan ta buska hende pa traha, pa kose karson na canvas. E ora e ma di ku shon bo mi ta bai. Shon di pasa kiko? Mi di no, mi tin gana di bai. E ora e di wèl ta bo sa. E ora mi a bai, se muchanan ta grandi ya nan ta na skol. Mi a bai skibi nòmber. Di ora mi a skibi nòmber ne mes dia nan di mi keda un bes. Mi keda. Mi tende hopi mucho muhé ta traha nan. Masha hende ta traha nan, si. Nan ta produsi hopi kos? Si, hopi. Nos a traha. Uniform pa henter rond Antillas pa polisnan henter Antillas nawe ku e tin un hende ta sali bai a bai isla riba bai kue mi biblia asina bien grandi mi ta kara ken mi chon ta anto despues nan ta trese e midia na palmante drecha ei de fondo palma mira kon señora anto mi ta sa nada di reguera ya. Pero mi ta mira nan mandolin, kitara, sinfonia, boca. Canta cu un musical tambe. Awel, Con esey, mi con ta esey a bin? gusta. Si, ora mi ta mucha, mi tata ta gusta tur soort di instrumento. E tambe ta, e ta to, e mes ta traha cuarta. Pues ora mi tata bay, ora cu e tin trabou asina, e bay riba playa, e ta haña palo, ta suri, pal, pal di seda. Mira cu e ta bin, e ta schaaf nan, zaag nan fini asina aki. Esei cosa mi scuta un manera un papel asina e mester taba bo a trae si lo riti un bon stem. Si no e ta mucho diki e su stem ta sali bo. Anto ora mi tata ta traha cuarto e taba bende su cuartonan anto mi tambe di cune mi tambe tin gana si. Mi mama di no pasobra pasobra ta homber ta Koe homber, hende homber so sa toka muhe, ta koe mucha muhe esei. Mi di si, awor mi tata di por kens, ami si ta siña nan toka pasobra ta nan mi tin, mi tin un homber. Di ora ei Silvia ta la siña toka sinfonia i man, esei mi ta toka pa pa toka ora di simadan of ora di maskarada nan ta bin busk'é mi ta toka sinfonia i man. Cecilia mi ruman a siña esei, anto ami a siña kuarta. Anto despues Dina a bin siña kitara, anto Yushi ta maraka. Entonces nos a tin un grupo asina mucho na kas. Un familia hopi musical. Anto si, anto despues. Pa tambe ta kanta. Si, despues mi tata di el a kumpra un mandolin, el kada bes ta siña toka. El a kumpra mandolin. Un par di tempu asina ke el a muri, anto e ora ei nos a keda hopi tempu sin hasi nada, pasobra e tempu ei bo sa bo ai ora bo ta na rou ta masha cosa, e tempu ei nan ta bo por toka nada den kas, ni fluit bo por fluit, tur cosa asina. Mi mama ku e tur instrumentonan mara nan den paña koloka nan na leira asi pa nos mishi ku nan. Bon, awor ki si. Anto e ora mi a keda ku di binti aña. No, awor mi a siña toka. Mandalin. Nèt e tempu dei mi a ta haña frei, mi a yònkuman, kabesa ta gira, mi a bira pa yònkuman, ta mi no por a sigui toka mas. Mi mes di ta grandi mi a bira e kos. Esei a nada. Despues kasamentu a bin, yu a bin, ora e no tin mas tempu, so tur dia bai bo tin ku hasi. No tin tempu, ora ta ora bo ta mucha bo por a gosa di e kos ei. No, awor ke si tin tempu Katashi, laga nos laga nos skucha algu no. Esaki Katashi ta dal un kos riba kuarta promé. Ma promé ke esei mi kere bisa bo e kantika aki ta te aña diesnuebe binti. Diesnuebe binti. Aha. Tabatin un hòmber ta bin ku Bonaire aki, yama Yuchi Prins. Buska hendenan pa bai Cuba. Anto nan a saka e kantika aki. Anto ora ei ma pero despues di Segunda Guera Mundial nan a boleto a kant'é pero ku otro palabra. Bon, laga nos skuch'é anto. E ta Yuchi Prins, ta busca nan pa bay Cuba. Aha, anto nan era canta esnan aki cu Ay mi a pidi Yuchi fia mi sinku dola, Yuchi a contesta mi ta plaki cu e tin. Yuchi Prins, mi sinti Cuba mas, Yuchi Prins hiba nan bo trece nan. Esnan cabaya, pero nan ta busca un, nan bisa un. Pero nan ta nan ta bai nan ta ke a pidi algo pa nan laga pa e famianan. Voorschot. Voorschot. Anto ora e yuchi a bisa nan ke ta plak e kua te ke ku nan ke nan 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 bo us'é nan bo us'é kina. Ki mas kantika Katachi? Pasobra sa e kos ei sona bon. Si e e e kos aki. Awor e mi wela siña mi un asina ki tambe. Ora mi ta. Amen. Mi sa cuanto bo tini, mi sa como ke partie, pero dos pa mi, un pa bo. Dos pa mi, un pa bo, un pe. Dos pa mi, un pa bo. Jesús tambe ta eun ori. Sí, tambe ta. Antes sabe, esaki tambe sa canta bisa mi. Tempu di mi tempu mi a come un baka ku su yu. Awor mi a bira bieu, mi ta come funchi ku kangreu. Tempu di mi tempu mi a come un baka ku su yu. Awor mi a bira bieu, mi ta come funchi ku kangreu. Sei la bira don semper. Kantika dan bieu? Aha, kantika hoi bieu. Anto esa toka wiri. Anto Gustavo yora e bisa Catarina kue kue bo kitara. Anto na mi bisa no ta kitara kuater mi ke mai manera mi yama mi kon kitara ta e ta bisa anto mi ta kue mi wicharo te biaha di palao wicharo. No nan ta us'e tambe hopi antes no. Wicharo si. Bueno nan usa un mas tin un mas riba kuater despues pa nos bai ke mandolin tambe. Esaki ta platica religioso. religioso. Di nos misa. Bon, di e mandolin tambe, la nos tene ki katachi por a sigui ku mandolin. Di e mandolin, si. Esei tambe ta pastor tin pan of ta? Lami tene esaki. Esaki si ni. Por ta bo kompania katachi ta un tiki no? Si, si, ta bon boy. Jesus aki si komo un Venezuela, las kuarta ta instrumento di Venezuela no? Si. Anto Jesus a di unda ta? Jesus a di Venezuela. Pa nos hende sa Jesus a nos camarógrafo. Si, Jesus a di Venezuela. Esaki, boy bo sa esaki ta pa toca na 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 Corriente, ah pero ya. Pero. Nos por dal un pida toch, e ta sali. Hopi tempo mi ta mi pasobra mi a bai Kòrsou, na Kòrsou mi tin kuarta, pero e mandolin si mi ta e keda so e ta kòrta mas hende masha. Anto tambe mi mester pa pa stem e pa tuma hopi ora pa stem. Mi tin fluit tur kos pero mi ta kustumá ta pa dia mi A siña den fe chikitu esun ku mi a siña te semper todo. So despues mi siña. Anda nos dal esei so pa nos. Hopi bon cantá. E persona conocí e cantica. Un fox. Un foxtrot, no? Foxtrot, si. Mi ta kecha bin cu nefi Merca. A mi un poco sa. Kecha dòkter Lina. Wel, sa ta Tony Mandolin si ya. Tony Valentin. Si. E ta sona bonito si. Esaki tambe, mas mi sa sha mucho mucho. Si, no? Kiko instrumento ke ta un tumba. Bon, Katachi, nos, nos ora pasa no masha liye. Mi ta ke papia ku Katachi tambe riba lantamentu di iglesia di evangelista aki na Nikiboko, pero mi ta laga esei pa otro un bia. Mi ta bin bek otro un bia, nos ta kombersa Riba e parti tambe ku ta e un parti masha importante di historia no. Nos e ahorita aki nan Katashi mi ta yama Katashi danki pa a trese tur e pasa tur e konosimiento aki over den sistema di pasa sombré manera antes no e grupo ya. Mi sa ku Katashi kier a bisa hendenan tambe algu un mensahe pa hendenan ku ta mira e programa. Wel, mi promé mi kier bisa na muchanan ku a lanta awor ku nan por kuminsá siña pasobra ta ora bo ta mucha bo ta bo ta siña. Asina bo bira grandi ya e kosnan ta drenta asina mas. I tambe pa tur hende ku ta tende mi, mira mi, ku nan por buska Dios pasobra nos tin mester di Dios. Tuma Cristo komo nan Salbador pasobra Cristo tin tur kos pa nos. Si bo tin Cristo bo tin tur cos. Esey mi ke pa tende mi, esun cu tende mi pa haci acepta Cristo awe mes cu ta posibel. Y si bo sa ta con por bini cerca mi, mi por idea bo, mi por yuda bo. Danki Katachi pa e entrevista. Televidente, asina nos yega na fin tambe di otro programa Herencia di Siglo Binti. Lastima cu mi por haci masha cos riba e cuarta aki. Nos ta e bek si otro siman pa otro programa Herencia di Siglo Binti aki na TV Djesun y nos ta finalisa asina aki e ora e siman aki. Te otro siman cu Dios kier. Ta usa piki piedra pa.